Ubwansu bw'omugusii omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Ndo mwacho murigerero Ndizi TV nabwo obwansu bw'omugusii no murobero Okomenya okuya murobero togosemiwa manki gorire chinchira cyo kumenya buya kibochenu wetanga kuri asamoroire naboigo emechando ao yego cha ase emibere ya mwanyabantu litkoria rera so omugeni bwe litkoria rero mi studio ndeto kwanire gorire bwa malaria no buroire abanke bamanyetero bure very common ase ense itwane nseito ya Kenya igobona litkoria ndo chikumanya amange kero kendo ndenaro okuigo buroire bwa malaria gose orwariro burere bwa malaria kore ntamayitina ki oborwero bwiga ningiye koboreta ninki gose ningiye koboreta ase omubiroye nakero kendo umuntu nabagutwara ebyorokereryo atari kumanya gose n'uburwere bwa malaria ubona litkoria rero nigo ntayde tumanyigwe amange igoro yekiye koreta oborwere bwa malaria ebyorokereryo byayembiri byebiga na kiboko lingoriwa na kiboko bweniwa na mono chinchera cyo wetanga ukwariganyo beko gosanga na into imeyo murobero yega bwo Okomenya okuya aweka omwerio sensemo ya Facebook otunyarwetera Ndizi TV News Digital sensemo ya YouTube otunyarwetera Ndizi TV News pa wana bogo sanga ekerengerero kyao gosotumeri boli yao wetera se enamba era se screen yao gawo erio togendere gosemwa onumbero biro kore twasore nanche Evelyn Sera ngokwarga no sanga na intwe wika omwero ekero chinga kichine ndende tukoma omugeni boli twori rero libaga erio emanyekani tome tokogendera kuiwa mange igoro bolo bwiga bwa malaria. Karibu sana. Asante sana. Mbe yamono Madam Evelyn. Naende samalita ni konkorku Mocha Bernard. Ngokora se clinic korku Bemo Medical Care. Kero on your way to Nyatieko Kisii Road. Ngo kolingo litorabantu naende nko wentole se chinchira chiri chiwenerete. Karibu sana so murobere bwe litkoria rero twarore burere bwa malaria mnaika gukwana bwe litangani malaria no burere bwe very common anda banke ngo bari malaria korende mama iti malaria obiga na kibogo cha ase umubiro mwanya bantu biya mono oburere bwa malaria abange twanyara ko batoko boyira buna oburere bwa kawaida lakini oburere bwa malaria ni bure wide. Number one, what I want us to go through is tumanya malaria ninki naende ningekolia arafu naende ngakiego cha somobere naende ngakieko weniwa nenchera kyo muntu takere wetanga. Yes. So osogo chakera malaria no burwaire bwanyare ko boko ba wide in the world. So mostly affect abantu bali in tropical areas. Yes. And malaria is a life-threatening disease. It can either kill ama na boko ba keyword because it can be prevented and at the same time can be curable. Yes. Malaria nebwata bante affect. Abande affecting kero muntu. Tebwati specific ngana bana gose nini now no but rende malaria nige affect ko muntu moke bako muntu monene no nyeno yobwe bwateraneti. Malaria kero ko ye ligereria esenchera elitomanyete kawaida ose bunabono traditionally abante bale konye treating aigwo mutu okomwatia gusaranga iguliberera ogenda twenya gitari ko gotenga ya nkonyeri ogeteria malaria. Kero twanyare ko batoko ligereria se metandao ito gose ese bitabo bito bitu asomire. Twanyara kwa batoko nyanga malaria netakire yapimwa. Tobaisa konyara kwa bako kogendererio ngakagiche kwa unga ya malaria ya. Genda pimwa manyanga you are treating malaria or you are treating something else. Because antimalarials ichitoko ego stoko muntu kero malaria ya molire gosekera tebire ngomutungo mwatiore. Nchiringi ya somobere na bora nyenywe ngwa bwata malaria yafe erete gento kendeke nga somobere. Monochi konini chionzi talingana cha malaria chioka nchiringi ya is good you go be tested then kwa manyakoba kwa gwa maliogo kwa nyoma maliogo kulingana bunoko kwa resuno manyagitari. Yes. Naende gento kendeke nenda basabe mo nchumo ligeria
malaria nege no burwaire bo ngoita bore nabo muntu kwa mfano kero utagete kumanya malaria ira so mubiri ogo sign ne chinyingi toward signs and symptoms number 1 that's what signs and symptoms ti kero kende tina igubia go so watere ngige koreta specific ngige koreta buriro bwa malaria na kiboko ba cost malaria terigo kosi gukura so muntu gocha so muntu no malaria gento gekonyereta ne chiumbu umbu yaro muntu kwa mfano oyo bwate malaria kurwa so muntu gocha so nde umbu yacha yaro muntu nde next then umuntu yaro ma next ne ya beko chikwende chi parasites aso mobero asa manyinga yo muntu yaro ma next then umuntu yo chikumanya nga malaria moria it will take 10 to 15 days in the body ingiye kogera umbu nere manyikani tubuna koreto buredi wa malaria tari bintu bintu na chingi gose okay mono into toka tenga chumbu na chikoleta malaria umbu bono ne yakoleta malaria niko tukonyerukanga anopheles mosquito yes na ende ntubwate some types of malarias because we have the plasmodium malaria there are almost 4 nambe ya ntubwate plasmodium vivax plasmodium ovale plasmodium malariae and falciparum but mostly bono bune se kwende yaito toteva se in a tropical areas mostly what we look at is falciparum plasmodium falciparum na ende egento geko garuna kwa boli swali elimbi yalira sengencho abanta bangera braki abachandire gose banyare basinyurunga kiba boli swali elimbi yamona se swali neligi yalire umbu yiga erekaria na ende bunere karia nige kobogolia chi parasite chiria ere nyene chi kwenye affect in any way it affects the humans so after umbwe ya koroma nige go tiga ebintu biri yabugoletiko so muberoe yarus chi parasite so mubero so yorengo morwaire yareta so muntu yorenge biya so umuntu yoiga umbwe ya moroma nero yaleto buriro buri at some point umuntu yoigana beko nyarakana geko banga umbu ya moromire bwate malaria oigwa te basengenjo maybe go sengenjo yo koboruo ko chibase chigane chinkongo chireso bonaiga umuntu ten ngorere panado unyonye tuliza lakini ajaua the parasite anye tuliza okonye tuliza kolia yagenda nandi yairana bono in the next time we umbu nande go chakomoroma bono burere boli nali bokorore kana somobere ekero bono goenda nali oso akoigwa chi some symptoms and signs nali oso akororo mobere koigwa koligamora okoigwa motugo gwatia okoigwa encherende na nabo koigwa rosa tenchera getiga lakini talinga ne malaria yoke koleta iyo chi sign ne chinyingi yani chi sign china bachikoleta na maruira wao lakini ndese gutaka kumanya buya malaria mbiyo genda nyakitari upimo igo kuno bono tari umbwe koleta malaria ne parasite is a parasite but yekobogori na nene umbu umbwe yeye mori swali ndrokero kende ngwebori na umwanchu murigerere ngwebori adiskogari watere mbwe na bekuru momonto kero kende ekero kwiraniria akabere nari okonyora buroiro boko baimiyaye umbu nere umbwe ye monero mabantu more than 2 no so they kunya na bekoro of course but it knows kwambokeri it can totebe kwa mfano ya ndoma na abwate malaria yakoromire yakoire malaria maybe naende moyo ndo because no nekero gusi because nega kombe tali machonsi ko imorance bone umbwe yega na beko transfer from more than 2 people kulingana na yako ya roma abantu bangana yes asante sana bono twenda se biorokererie biga ekero umuntu umbwe ya murumire ya mubikeire gusanyorere parasite ya murumire na ki biorokereri mbiri biebi okay umbwega okay umuntu ntubwate different people ekero liyo ya ondi bwikaine liyanyu umuntu nalere buna ikaransa iga na bako ungintu kya murumire umubero yo sensitive yes so na bande mbale akonyora ya rumire ya analire bona bego koroma okay itali chumbu chonse chikoleta malaria umbu na bego koroma ende yonse lakini itali chonse chikoleta malaria ya eliere specifically ngana ere koleta malaria yaro mumuntu getubwate malaria it will bring to you
bono muntu ekare mbuya morumire it will take around some maybe 1 week to 2 weeks omuntu ekorealizinga omubero wayo osoire koigwenchera gite because you can be with that parasite more than 1 week without knowing lakini bono ekaro ya ikeire 1 week bono yasoira samanyinga kare yasoira samanyinga na bo muntu gosoa koigwichenches nga bono yaya kera manyinga mbura naro mafuta itasomobere bono na buna yasoro manyinga ngo soare korindo liko kolegas bono no mobero so akorosa ebyo kare binde byonsi buna bwa kwa no mutu wati omuntu omuntu ngorokale na ende bono kuruka nkoro talinga no kuruka wonsi ekaro bone karotete kumanyanga maleli munde karo kuruka nkorokole yelo that is what we call now vomiting, yellow vomiting area malaria. Yeah. Yes. Na kero mutu wati na kiogo differentiate mutu malaria no mutu yonde kawaida na bumonda go sokorosa sina macha taranyu so mutu bweri kuba na kiora differentiate agati mutu yo wati ekero normal na kero watu bwo malaria. Okay, it is not that easy for differentiating you know mutu malaria you know mutu pressure you know mutu nini. So uko taka kumanya buyanga malaria go seni kyo mubero go na ekero gendete kunya ko menya sense yigana boigwe ngo ikure kwa unga kero malaria ndire nchira nero kuigwa kiagera nabo ko munyoro no bwate pressure no bwate diabetes no bwate marwira wao but kero malaria so ira so mubero go nkoigure ngakia eyero malaria lakini tuli kwenye treating abono na kwanyikagira igo nigo kogenda senya gitari okolerwo orusi wa manyinga opimu malaria then they decide na malaria you are treated against malaria ukwanira marwira yo kerekenda marwira naro specific ekero muntaru ari to burwiro bwo are akonyora high chances cyo konyora uburere bwa malaria bwangu osebiyorokere bigo chaso bwange kera bwato burwire tata burwire no gwa diabetes high blood pressure sumubiro okay oburwire bwega okay umubere nabo tukonyobeka twabekaninga buna gosechi machine echigo colleagues in case machine bwate problem somewhere in case a problem endege gocha goike affect the other one bono egento ntagete kola technique ngaki malaria na bego cha somobero if your immune is strong you can fight against it but if your immune is not that strong na bego will affect in a way for example muntu bwate pressure muntu bwate diabetes abantu bwate HIV AIDS they are more high kanyororo wegana and they will know very fast. Asante sana daktari. Mwanchi umurige ibana mnogendrete ko iwo n'uburere bwa malaria tugendete gukwanira daktari oberega gutumanyana ki bo kwambukira urera tayire bna bokoretwa ne parasite se umpu igono tigaturagenda sumutu mukomoke igo karoterane nagendere gutumanya manke. Today is a wonderful moment for those of us who are graduating from kindergarten to primary. Eriyo mwana abigati yabali yabake baranyole gisemi kibirengo bigoro muire skuru ya Potters Haven Premium School ne skuru yege Kristo ebwate play group goika grade 6 nkuru barindagira ase skuru yo abali mu bayisaine na boigo bwatu manyi bwigoro ebirasi bibwate ribagarisaine na boigo bare asago ikereka banyore mwisho wa lami Nyatieko Road na boigo sagiaronde ensemo ya Nyanchwa gusoba Kiresimi Potters Haven Premium School. Mongiranje ngoro kusagi. Ayo sagi ni. Nje sagi. Kiga lazima ngore gento. Ndeta ngonya gukwana ringi sagi ni. Nkonya gukwana ringi sagi ni go mumanyirane ti mumanyite munike katwa ka unganya chinsana imetokuri. Ndi waje to manyirane. Nasibirwa mwispo iga muteni mugi. Onye nani koragera. Nyabeta. Kwarga nendo mwancho muligere libono eri otogendere gusanga mange gosemiwa mange iguru iyo burwire bwa malaria. Karibu sana nani daktari. Asante. Bontu abere to gukwanira watumanyire byorokere limbiri byebi bona yanyarikana umuntu oyigure gosene byorokerere bikero kende bya zidiria sumubiroye ororere bunambu yantarire ayinyagitari gose umunyagitari abega kundigereria naki umunyagitari gosenchira kikiri abagutumeka kumanya buna umuntu nabwatuburiro. Okay, mbia mono nende umwancho mutegereri burere bwa malaria
ego chomobere karabwa soiro mobere kwa igunga signs and symptoms ya soire. Then for you kumanyanga malaria you come to our facilities. Yes. Karabwa chira se facility you explain to a doctor ako ligereria kwa eresere then omonyagitari ngodale wekara ligereri your history karabwa mwerezero ligere your history oligere iringa kiole then you will order the sample of blood korwa sole amanyinga yaiga na almost tokutumeka for malaria testing kera manyinga ya chira se lab manyinga ankorusi wara ntobwate ntokoroke slide you put on a slide a drop. Yes. Ntobwate thick and thin smear on a slide. Each process inchire gweta within maybe around 10 to 15 minutes for you to observe the parasite. Then ikwabe kaya dry. After ya dry, you explain to your patient yomatenga ya abono, you wait for this period. Kero kwa motebiri aganyire kwa gende lab kwa rusi amanyinga alikuwa beka slide kwa nya Etienne tubwate stain tokoroka James stain. Eye ko specifically for the parasite. Eye kwenye make so that naliura nyora se microscope. After that kwa nya dry that you kero dry kwa irase microscope. Kero irase microscope kwa observe ntubwate some lenses. Yes. You can maybe obugenga tali kwa test bia lakini yosinga njota omanyanga nke tokike kwa ke lens you observe the parasite. Ntubwate specific lens you observe that. Kwa ro kwa pima kwa ligereria kwa take your time as a maybe omanyagitali you need to take time because unabokonya omuntu yo nanywete gosene a painkiller akadinesha the parasites. So for you to observe you need time. Ekero cha kolika maybe omurwaire nabwate malaria parasite gostabwati you've just observed well naboko kurangiri onde nera observe then you do so. Amanyinga ya observe then you look for that parasite kero kwa nyolinga error. Now you order wali report you take to the doctor manyitali mulikira malio oaigwa malio igo kuno gotebo monte nyare kane nabwa tuburero bwa malaria ate anyugosine painkiller sechiga na ubwo iregeka ko ba detected. Of course not that long. Kero gwachira senya itali the time it will take for you to detecting oburere mbororo it is around 20 minutes. The list is 20 minutes. Igetoke no nyuete mario getoke toranyo. Yeah, if it is there, it is there. Abono chinchira chubugwenya. Kero montaye anyari kanire nabwa tuburiro bwiga. Bone karo anyari kanire kwa nyari kaninga no bwate buriro bwa malaria. Amariogo naro awa omuntu koegwa. Naende marioga ya no yaegwa nyitoko yenyuneri chiko. Na beko enda punga you are not treating malaria. Number 1 ntobwate chloroquine phosphate. Yogere karo kwa betiru you take a dose not talinga bono kuboka mambi ngabono ko betu gwachire no okweresero no munyagitali karo kwa nyure yogere you need to eat so that lyogo likoro mubere gasi to kuri lyogo taragereti ikoragere na endo ogo ikokora kora exercise you don't need to sleep lyogo ne lyokoego ntobwate chindetere ntobwate no nyine chi syrup. Okay. Yes. Yeah. Enerimo wakwanire. Okay, lyogo na maganti malaria zine chinyinge chire. Ntobwate buna bono lonat mozu lyogo nyawa mondago chanone chemistry ote inkonye ya cholire umbu. Bono kwanywe lyogo tamanyiti kose malaria yaringa but that is the recommended also. Or you take a dose. Na ende ntobwate malyogo na mange buna bono ntobwate na ote chloroquine, ntobwate adequate. Ntobwate adequate chiko ruali malaria. Yeah. So you kubwatinga ni chibesere ngobwate ekero kwaego marioga ndiogo kyoko kereri lyogo ndibwate chibese chae. Amarioga yegekero montanyore nabwate any side effects. To some people it may have lakini talibonsi gotwara. Yes, but if ko maybe umuntu nkonyoro umuntu nabwate some allergies to drugs. One kero bwata allergies kero kwa nyorenga lyo twa ko ndiko iretibia you come back. Kwa manya kuroro kwa chinchiri gwelio gorira konya.
Ibano chinchira chiria gose complications chiria inyarika n'umuntu onyorure maita umuntu nabakonyora abwatuburiro bwiga gusorora biorokere na bwate na bubutaka bukogera gusikendekegera umuntu uyo gatanyara guika asumunya gitari gusasinya gitari eria rinkorwe confirm gusina bwabwate anyore ubuwenia kwanyora umuntu uyo na bare kagari taranda asinya gitari nende nabwatuburiro bwa malaria bwaberege kasu mubiro ya complications gusemi ngikerie gucia kya mubera. Okay, oborwere bwa malaria ngoitabore. Ngoitabore in a way kwanyoranga maybe sing'inchio koburu koli twatewa. Korumaga kero borwere bwa malaria bwatokete abantu nabange bakwete. Naende kero buna bono tukurigereri gocha na mbona abantu ngokubore ndiri tu taliko ba detected nga malaria mo itaba sing'inchio complications chinyinga bata maybe pressure, diabetes and others. Yes. But mostly malaria kills. Naende ekero taliko bwati medication biya naende nero nabeko ku affect in a way. Yes. Ekero umuntu agendete kunywa marioga yaiga a malaria angendo kikeri atabwenerete gukora gose management ya ina kibwente ko. Okay, korumaiga ntumanyete twaragotebunga tubasa kunywa mabere gustubasa kulia nyama ekero kulia mariogo. Era marioga arosi in a way abantu nabo bakoyenywa bakoragera bakulia nyama bakulia mabere still you can do so. But rende it is recommended after ekero kwa medication during ekero genda medication you need to okori ndagereria ta affect your drugs maybe chamarioga alikuwa it affect maybe even your body titaki ani okori ndagerere at least diet Kero kende ndagerera yaregera affect your body gose your nini wa affect go according na marioga yukunyinere yorate. Okay, bono for example no nyama ya mabere ne sukari na yari nyinga sekero kunywa ne bintu ne bingi naende ngiye kugera okonyora marioga mange kero umuntu ko juno gwa malaria okonyora atari guchirana na mabere. Okay, as by myself again tumanyete nga mabere niga nabako na chachinguru cheliogo. Okay. Yes. Na kieko yareka roto recommend umuntu kwa mateye kero ko gendrete medication don't take maybe mabere for this period of time. Naende mono naende no nabantu bako muntu konywa ebinte bigotindia bitakire kero kunywa. Kero kunywa marioga. Yes, it is not good kunywa marioga kunywa the other in the bigotindia. Yes. Ekero umuntu yigagendrete ari gusaranda medication yagendrete gutumika marioga yega yugo ya malaria au suna bwenete kuira na guchenya gitari go for a check up. Okay, immediately after kolira mariogo if there is any complication it can come back, but if there is no complication atakire koira even 4 to 5 days I run back for clarification. Amarioga yega kwe win doses gose yakwe we dose ya mat once. It is once. Okay, mbaroro konya to kwa mariogo be bakonywa. Bono mbaro to ko recommending go come back to kwa mariogo bali barange nezi clinic cheite to ko rwali. Bono nkonyara to ko mweresera. Onye te konyara kana gusimonto tai yangora cengo mweresera sa mariogo ali na konywe dose. We requesting ochicha every time to ko mate specific time. Ochicha onyo mariogo okora bono to ni nzoko mo edos. Yeah. Abana to manyango chinchera chion speech ya usebinto beyond speech ya mwanya banta bwenete gukora asenchire mu yogwetanga kurokonyora uburere bwa malaria. Okay. Malaria it is wide. Mono naenda singi jituma tenga malaria gentuke konyereta ne chiumbu. Number 1. Ekerole maybe somewhere you can stay or sine function kwang somewhere in the house veka chianga chirichindito no nyene no na magoronso konyoro chimbu chikoro manza ali kwanya mundonya kweyagiye ono mbya kubeka chianga chirichinditake chiatanga chumbu nchigo ikera seri yao naende kora ire nyombo korara make sure ngene tyoko tumeka is treated mada abandi batumekira chineti mbaka yani neti uko enda gwatwara ubusoko rina singinchyo koboru patirinde ko bwate neti retreated beke neti nyebeke bya kabisa se mattress yebwate na se umbwata kareke okorange ke bawo nkeroro na buko yichese chi clinic cheito go se facility eri range na sole oye gweneti. Kero kende kero wakwaniri goro ya awase ya mangana ichineti naron taito kwanire mono watere neti ere treated ingonyari kanere ichineti squeezing ngoni uchire no ni chiduka abantu ngugora bare neti ere treated aige kakingana na kibwenete ko iruna inde ekera umuntu agorire neti yiganire treated nabwente ko yesibi go sa gutume kalimo bako yerusio yetigana nero osekera yesibiro nege gosibigu ningi abwente ko nyekorera.
wetero koborwa gose wetera aseng'encho echibesa bono iga economy nenkong ngonyarekanera omonto otumekenete more than even 5 years lakini rende yani aseng'encho yokoborwa but enetiere treated etakeire kwenda beyond 3 months then you go back, either you can go for a treatment, hiyo drug, kuna hiyo poda unapewa unaosha nayo neti yako unaiweka mahali tikunyaanikira somo gaso nonekero mono konyora abantu maybe agocha buye neti as facility abako iwe neti bono buno mo subati bwatera neti ogenda ne neti immediately onyebeka kwache kwanyora mo subati so monto yo mase neti erime akweyagia so there is some complication dio gwa rindirigie ekero kwa erusire neti sisakara okunyaanikira sekeiriri for almost 24 hours then kwa manya kwenye tumeka yeah how long you went to Gusii kubona after 3 months. Yeah. Ambia mono kirkinde producer yanengo mbori rege kirumonta watu burere bwa malaria na nyumu 40 eri control yemete bakoro ko 40. Okay, umayeta malio yons na nemete korosi. It is herbal. Yes. But bone rosiri in a way you cannot recognize nga nechi emete ino emete na malio gakuru. Konyumu 40 is good, not bad. Because ngote abale nkorwaliere wider number of diseases it can inabego gokonya omwarwe nabo gokonya but if kwagenda se clinic kwaegwa maliogo don't mix maliogo yo clinic with the herbals yes ngiora kwanire igoro ya kurengana n'umubaro bw'abantu baria asense yabono usasenga kiabono kurengana n'umubaro bw'abantu bari bwate uburire bwa malaria ngiora kwanire igoro ya ekero kurengania abana n'abantu abagotu mbara bimono konyora bare abangase okonyora uburire bwegose bare abarumaso umubaro munene bwo konyora uburire bwa malaria. Okay, number 1, into Girentateva, malaria go affect such a number of people. Number 1, go affect vale mosigo, vale bogo in advance, araf na under 5 years. Na ende number 2, go affect Tobago travel. When you run Tobago somewhere, maybe to somewhere. When you have one, for example, una tuteve in Nyanza region, Keroko and in Luo Nyanza, malaria is more than even Kisii land. But rende bone can to what device avanto when you travel to such areas make sure nga nobegeti anga chindi take so that ne umbu etari okara teri ko ikira gokoroma. Number 3 abantu bako affected na abantu bebwatraniti. Number 4 abantu nabaro bako affected immunocompromised babwate immune yabere weak. That is maybe konyanto babwate borero banene HIV, konyanto babwate TB, konyanto babwate diabetes and pressure. They are more likely to get this. Asante sana daktari ase obosemia obubuya kegima mwanchi umurire na kwa iguru n'uburere bwa malaria twabere togo kwanira twabere to kumanyiwa amange kurinde esegetera ne kurwego nirina bwetange obiye otochia konyora emechando ase obumwa bwana kero kwa rero kerera ibinde byonsi tarire nyagetari tarira abanyagetari iyo bakorinkorie bamanye mburweire kitiga gukagera tiga koriya mariogo konyo utamanye timburweire ki orwarete we kachinga chinda somurubiri bwo kumenyo kuya ngo koreto asore nenche Evelyn Osero.